Mayo College Asmir ge chahi chamayang khai surak bagi sarok ama ona Global Mayo Cycling Ride Imphal chapter pangthokkhre Manipur Police Department ki SP Sport oriba Arjun Award ti Laistrom Sarita Devina Thoroma sig marilena mioi bagi haksang fana thambada mateng ohenba khaknatana pollution control tawbadasu achau mateng ama oriba cycle thobagi hainabi ase miyamna yariba makai thamnasi haiba appeal tawkhe ngasi Mayo gi alumni singna sinduna India gi city kunipan amadi mapan leba ki city sing tharga puna city kuntra mapanda mioi listing amarom sarok yaduna malem sen thungna pangthoknari ba global Mayo cycling ride ke manung chana Mayo cycling network Imphal amadi velo bicycle and accessories na ani na punna kusamaduna pangthokhiba SP Sport Laisram Saritana Hotel Imphal lagi lam thaduna kangla tamda thorbu matung fayeng yongna thorom laga road asimakta da Hotel Imphal tamna amuk halakada ba cycling event aduda Laisram Saritana haikibada malemgi oina missing hengalakpaga iroinda pollution gi sangwang khalakpa matam asida pollution asibu control tawba khaknatana hakjang fana thambada su chawna mateng oriba cycle thobagi hainabi asi thamlasi hana Manipur miyam da paujel pirakhe amaromda thorom atugi manung chana Mayo cycling network Imphal gi convener salam Sachidanandana haikibada kumjali singwa chani panga humfutara manga da lingkhat khibalam da masigi Georgian Maharashtra tamnakhiba college asigi chahi chamyang khai surakpa chahi asida cycling bu health kamari lenana promote tawna pangthok liba thorom amani amadi thorom asida state asigi oina apun cyclist chamga kun 13 na saruk kya gani haibo wafam singsu phungdokhi cycle je compulsory khoigi health fabadasu haksang fabadasu adagi pollution control tawbadasu atauba mating am pai aduna yari makai khoi cycle thawbagi hainabi se thammasi habase Manipuri miyam jingda isi message asini health bu promote to boina cycling bu promote to boina Mayo College Ajmer gi 150 years celebration to boina sinjaba right koi Imphal le sinjariba right sida total registration de 116 riders ne